Gloria a Jesús. Gloria, gloria, gloria a Dios. Así te dice el Señor. No vas a morir. No vas a morir. Vas a ver la gloria de Dios en la tierra de los vivientes. El Salmo 118, verso 17, dice: no moriré, sino que viviré y contaré las obras de Jehová. Eso es todo lo que Dios quiere, que le des la gloria a Él de todo lo que te va a entregar. Esto es para personas específicas que tuvieron una gran lucha, que pensaban que se iban a morir. El enemigo le mandó unas enviaciones de muerte. Los querían quitar de en medio para que no reciban la bendición de Dios. Pero se equivocaron. Así te dice el Señor: no morirás, sino que verás la gloria de Dios en la tierra de los vivientes. Vas a dar testimonio, aleluya, de la grandeza de Dios sobre tu vida, sobre tus hijos, sobre tu ministerio y sobre todas las añadiduras. Dios te bendiga. Shalom.